Sí, weón. ¡Oh, qué bacano, ¿Un átomo? No sé, weón.
como un árbol. Eso. Impresionante. Oh, qué bacán. Los mismos árboles. Pero el ruedo, mariconado, está ahí callado. ¿Ahí en casa de caer el agua? Sí, pues. ¿Va a caer ahí mismo en el salto de los ruedos? Claro. Caen directamente al agua.
Ahora queda normal. Creo que